Российскай Федерация уонна Саха Республикатын физическэй культура уонна спорка үтүөлээх үлэһитэ, Саха СССР спорт национальнай көрүҥнэригэр үтүөлээх тренерэ Дмитрий Петрович Коркин аатынан Саха Республикатын спорка государственнай бириэмийэтин лауреата, Уус Алдан улууһун уонна Баатаҕай нэһилиэгин ытык олохтооҕо Прокопий Прокопьевич Готовцев Биэттэ нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Төрөөбүт-үөскээбит түөлбэтигэр сүүрэн-көтөн, күрэхтэһэн улааппыта, оройуонугар сүүрүүлэргэ, ыстаныыларга, тустууга, мас тардыһыытыгар бастыыра, миэстэлэһэрэ, өрөспүүбүлүкэҕэ тиийэ ситиһиилээхтик күрэхтэһэрэ. Бу спорт сайдыыта ыччаттарга, уопсайынан нэһилиэнньэҕэ тарҕаныытыгар, чуолаан тыа сиригэр тарҕаныытыгар ин балачча үллэстим, кыайарбынан, сатыырбынан, билэрбинэн-көрөрбүнэн, үөрэҕим сүнньүнэн. Грузия киин куоратыгар Тбилиситээҕи физкультурнай институкка туйгуннук туттарсан киирбитэ. Институт сүүмэрдэммит хамаандатыгар волейболлаабыта. Тренердэр сүүрүүгэ дьоҕурдаан көрөннөр, маастар оҥороорулар 400 метр иһиргэ сүүрүүнэн дьарыктаабыттара, атаҕын эчэтэн эрчиллиитин тохтоппута, үөрэҕэр ылсыбыта. Дьокуускайдааҕы педучилищеҕа чэпчэки атлетикаҕа уонна атах оонньуутугар тренердээбитэ Николай Адамов, Дмитрий Назаров, Иннокентий Макаров, Гаврил Григорьев курдук спорт күүстээх маастардарын ииппитэ, Михаил Гуляев, Александр Ким-Кимэн, Дмитрий Платонов курдук республика спордун салайааччыларын үөрэппитэ. Барыта 22 спорт маастардарын бэлэмнээтэ. Саха норуота сайдыытыгар кылааттарын киллэрэннэр ылбыт физкультурнай специалистарын специальностартан саҕалаан дьаһайар үлэҕэ тиийэн бу республикаҕа убаастанар республика тас өттүгэр убаастанар билиниллэр салайааччылар буолбут дьоннор да бааллар. Спорка олоҕун биир сүрүн кэрчигин судьуйалааһыҥҥа анаата Бүтүн Россиятааҕы категориялаах судьуйа, Азия оҕолорун сүрүн судьуйаларын солбуйааччыларынан Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньууларыгар, Манчаары оонньууларыгар, тыа сирин спортсменнарын спортивнай оонньууларыгар сүрүн судьуйаларынан үлэлээтэ. Дальнай Восток, Россия чэпчэки атлетика чемпионаттарыгар судьуйалаһар. Оҕотор спорт үлэһитэ дьэ учуутал, тренер, наставник, алайааччы, тэрийээччи, судьуйалааччы, хонтуруоллааччы дьэ үлэтэ барыта дьону кытта үлэ. Физкультура учууталлара, тренердэр, наставниктар, кинилэр салайааччылара, руководителлэр бука бары күннэтэ үлэлэрэ дьону кытта ыкса сибээстээх. Урожай физкультурно-спортивнай тэрилтэни көдьүүстээхтик салайда, элбэх көҕүлүүр дьаһаллар ыытылланнар тыа сирин спортивнай олоҕо улаханнык сэргэхсийбитэ, Саха сирин тыатын сирин спортсменнарын хамаандалара бүтүн Россиятааҕы күрэхтэһиилэргэ кыайыылары ситиспиттэрэ, миэстэлэспиттэрэ. Талбыт идэбинэн физкультура, спорт эйгэтигэр үлэлииргэ үрдүк үөрэхтээх специалист буолан үлэлээн, күн бүгүн өр дылы үлэлии сылдьарбыттан бу бэйэм астынабын, үөрэбин. Соҕуруу медицина институтун бүтэрэн кэлбит Ивановскай уобалас кыыһынаан Косенкова Тамара Сергеевнатынаан ыал буолбуттара. Биэһинтэн тахса сыл бииргэ олорон оҕолонон, ол иһигэр Мисс Якутии кыыстанан, сиэннэрдэнэн, дьол диэн тугун билэн, эйэлээхтик, эккэлээхтик олороллор.